الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إخوة الإيمان، Allah tabaraka wa taalar beca beci cúkuriya. Allah ye añára onora beggúnore aramor sáñte raikké, musolman banaiye, alhamdulillah. Allah tabaraka wa taala ye añárare Kuran hádis diye. E Kuran hádis hínor maze beca beci khér, hedayot, rahamot, nusrot, modot, itminan, ín beggún ere bútore asé. Allah tabaraka wa taala ye añárar bútore ze honókkan osubida ó, yiánor hól Kuran de hádisor maze diye. Te yián añára beggúne musolman ókkole zani, alhamdulillah. Te uggwá maincóttu golot óiye, ekkán golot óiye, ekkán ciz golot óiye, íbattú ekkán golot ham asé de eriya. Yiánor zoriya honó beca beci maincólla nuksan ó de héen honó golot no. Te aibí anore íbare nosiyot goille fúrai zaibo goi. Nosiyot goille óite fare manúic íbaye aibí an, ó golot yiánottú wafes aibo. Te añára de ere manúic íbare nosiyot kiyá no gorí? Óite fare añár fuañijja foriso, ya añár decóitta manúic, ya añár dhakor manúic, noóile añár bái. Aibí anore añára luwaito kiyá no sai? Añára yiánore cúfai rakíto kiyá no sai? Aibí yiánore hótom goríbolla, golot yiánore hótom goríbolla manúic íbar hañsé zai, noóile aññí zai no faillé ar honó maincór zoriya, uggwá hás manúic, asté gorí íbar hanot zaiyóre ciccánore añára hótom goitto kiyá no sai? Abar yiánore añára ór mikká kiyólla tulí? Ehónor zomanar maze manúic ókkole ki goré endilla, internetor maze, social mediar maze tuliyóre manúic íbare nuksan goríbolla sa. Íbar aib yiánore bair gorí izzot hótom goitto sa. Maincór sukor maze, sukottún íbare geraibolla sa. Ó bái, córiyote añárare yián no hoó. Córiyote añárare ki hoiye? Nosiyot goitto hoiye. Ad-dinu nasiha. Ek báiye ar báiyore ki gorón? Nasiha gorón. Ar de asé, ek báiye ar báiyor aib ókkol dekíle yiánore cúfaibolla hoiye. Yiánor beci fozilot asé. من ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة. Sóhi hádis Muslimor maze asé. Uggwá musolman báiye ar uggwá musolman báiyor aib deikké, tar góror maze, tar fuaindóttu, íbar bútore ekkán aib no ki, aib sára manúic asé né bái? Ambiya masum, zetará ambiya asé, ítara masumun. Allaye ítarare masum banai. Lekin aññí tuñí zeto boro óibou goi manúic, zeto dhoóñr óibou goi, gura óibou goi, moulovi sáb óileyo, alem sáb óileyo, mastor sáb óileyo, tuangor óileyo, gorib óileyo, golot to ó, aib asé to. Hétolla añárare Islame ki hoiye? Luwai rakíbolla hoiye. Héndilla aib ókkol dekíle luwai rakón. Ar nize baziyo aib ín golot hamore luwaiyóre hótom gorí felon, Allar hañsé toba gorón. Te ehón bái, en dehá za de Allaye añárare hodún niyamot diye de no niya. Niyamot hoilé internet wagaira diye, social media diye, mobile diye, Facebook diye, WhatsApp diye, TikTok diye, Snap diye, hoto kisimor ciz diye. Ínore onora azabolla buli dolil no banaiyó. Ar zonor izzot hótom goríbolla buli aró usila no banaiyó. Nizor ajor baribolla, sowab baribolla, musolman insan zatir faida goraibolla ekkán usila bano na. Ar uggwá maincóre gail dibolla, ar uggwá maincór aib bair goríbolla, ar uggwá manúic age hondilla accíl de hotá hoibolla, ar uggwá manúic íbaye ehón ki gorédde, ín hoibolla no to. E hotálla hoó zadde, ikhwani wa ahbabi al kiram, añára beggún bái, إنما المؤمنون إخوة، إنما المؤمنون إخوة, añára mumin ókkol beggún báiyain. Te báiyain hoilé ek báiyor aibore ar báiye ar zonor hañsé tuli dóron, yián nizor kimot ó homon, ar de asé uggwá báiyali taalluk asé de ukhuwa islamiya ibáro homai felon. Añárar uggwá pawar, kuwot, cókti asé de ibáro komzur gorí felon. Enkala goittám añára, ín no goríyare, honó uggwá báiyottún golot dekíle, añáro zuañí sai na, añáttu to golot endilla bout asé. Añár golottán aijjó zahér no diri. Aññí e báiyor golottánore ki gorí, ar zonor hañsé pec no gorí. Ar zonor hañsé tuli no dóri. Ibáre aññí faile nosiyot gorí. Aññí nosiyot gorónor héttor no dóile, nosiyot gorí aní de koumor bútore endilla hodún manúic asé, ibáre asté gorí hoi, folanar ekká gorí nosiya goró na, ibáttu kessú golot dehá zar. Te íbar de asé nuksan no fan, íbar bodnami no fan, íbar nam maincór hañsé no za fan, íbar zoriya añárar koumoró bonnai no fan, añára ekkána ibáre nosiyot gorí na. Ekzon faro, duizon faro, noóile tinzon faro. Fuañre zaiyaró goró, ar noóite gele tuñí ekela goró, ze honókkan torika munaseb ó manúic íballa buli, íbar fodíha no de, íballa nuksan no de, íbar bodnam no de, añárar koumor bodnam no de, nizor guccír bodnam no de, éilla gorí goró na. Te éilla gorí goró de óile añárar bútore zibá ukhuwa islamiya asé, rawabit, yani asé, íba mozbut óibo. Añárar pawar cokti aró beci óibo. Añárare maincé izzot goríbo. Añárar bodnami no óibo. Añára ocánti no óiyum maincór muntu. Ocormani no óiyum maincór muntu. Ar zibáttu aiba asé, deikkó, íba yó tuáñlla buli aré ki goríbo? Dua goríbo. Bála manúic óile hámaká dua goríbo. Kiyólla tuñí íbare nosíha goijjó de, íbar fáidalla goijjó de. Étolla ya akhwani, toratori social media mazé tuli no diyó. Yián tái zaibo goi. Tuñí haçi félaileyó aró 100 zonor hañsé táibo. Yián tuáñlla buli dolil bonibo, yián tuáñlla buli ekkán cormindar ciz boni zaibo goi. Akérator mazé ere tuáñlla azabor ekkán usila boni zaibo goi. Añí onorare nosíha gorir, añí ehón onorattú bála de no. Ekkán bála hotá añár dilor mazé aiccé, kessú báiyain de fusár goijjé, onorare hotá gán yad gorai di diri. Ek báiye ar báiyore ki goron? Nosíha goron. Ek báiye ar báiyore aib dekíle yiánore cufai rakón. Uggúa femili ar uggúa femilire aib dekíle cufai rakón. Ehón to dahá za de bái, uggúa bou saité gile 70 zone bouni de gái. Age bouni dite de asé, za foitto. Ehón to za no foré, mobail loi átot loi toratori íbarare foóñsai dibo. Eé? Ar noóile nize baade uçí aró hoó folana endilla, endilla, endilla. Íte ek decót, íte ek decót, ekzone ekzone no dhorar. Dure dure de tolla. Dháke dháke óile to hom mazé aiyóre hono maramari dibo né, hoijja dibo né, en dhorawa. Ehón to social media mazé ekzon ar decót, íte ek decót, íte ek zagat, íte ek zagat. Hoóñtte tuáñr more hoó zani, en hoiyóre bodnami gorí dibele. Ikhwani fillah, dure dure óileyo, thaim uggúa aibó de beggúnor mazé Allaye insáf goríbo beggúnor. Beggúnor Allaye ek zagar mazé joma goríbo. E insáf ín beggún óibo, hédinor ekká dhoraiyó na. Hédinor ekká dhoraiyó na. Hédin din íba beci hótara. Din íbar mazé Allaye insáf adol kaim goríbo de ottór mazé. Añí adde tuáñr bodnami goijjí de ínor notija samara ki óibo, kiyólla báifo. Allah beggúnore toufik douk buzíbolla. Allahu alam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.